Psaume 34. Ahellil 34, ahellil n Dawed. Mi yerra iman-is d amehbul zdat n Abimilak i t-itelfen, dɣa Dawed iruḥ. Ad barkeɣ Ameɣlal di mkul lweqt, leḥmadi-s ad ilint dayem deg yimi-w. Tarwiḥt-iw ad tzuxx s Umeɣlal, wid yunzen ad slen ad ferḥen. Ḥemdet yid-i Ameɣlal, ad nessaɛli isem-is akken ma nella. Nudaɣ ɣef Umeɣlal, yerra-yi-d, issukkes-iyi-d seg wayen akk i yi-ssagaden. Wid yettmuqulen ɣur-s ttfeǧǧiǧen wudmawen-nsen, d lmuḥal ad nneḥcamen. Mi ara iɛeggeḍ ɣur-s umeɣbun, Ameɣlal yettarra-yas-d, yettsellik-it si cceddat-is merra. Lmelk n Umeɣlal yettɛassa ɣef wid i t-ittaggaden, yettsellik-iten si teswiɛin iweɛren. Ɛerḍet ad twalim acḥal yelha Umeɣlal, d aseɛdi umdan i t-ittdurin. Agadet Ameɣlal, kenwi ay imqeddsen, acemma ur yettxaṣṣa wid i t-ittaggaden. Ula d izmawen imecṭaḥ ttilin di lexṣaṣ akked laẓ, ma d wid yettnadin ɣef Umeɣlal, ur ten-ittxaṣṣa wacemma. Yyaw ay arraw-iw, ḥesset-iyi-d ad awen-slemdeɣ amek ara tettaggadem Ameɣlal. Win yebɣan ad yiɣzif leɛmer-is, ad iɛic di liser, ad iḥader iles-is si ccer, imi-s si lehdur yettɣurrun. Ad ixḍu i ccer, ad yexdem lxir, ad inadi amek ara yettili di lehna. Allen n Umeɣlal zgant ɣef iḥeqqiyen, yettak-asen-d tameẓẓuɣt mi ara ttɛennin ar ɣur-s. Ameɣlal ittezzi udem-is ɣef wid ixeddmen ccer, imeḥḥu later-nsen si ddunit. Ameɣlal isell-d i tiɣri n iḥeqqiyen, issukkus-iten si mkul ccedda. Ameɣlal yettili d wid umi yejreḥ wul, yettsellik wid umi ɣlin yifadden. Ɣas ad ɛeddint aṭas n tlufa ɣef uḥeqqi, Ameɣlal issukkus-it-id seg-sent merra, yeḥrez iɣsan-is merra, yiwen deg-sen ur yerriẓ. Ccer ineqq amcum, wid ikerhen iḥeqqiyen ad ttuɛeqben. Ameɣlal ifeddu-d tarwiḥt n iqeddacen-is, kra n win yettdarin leɛnaya-s ur yettuɛaqab ara.